Зегь раԥхьа инаргыланы ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа даҭаан ибеит Очамчыра араион амашьынатехнологиатә станциа аҭагылазаашьа. Ҳазҭагылоу аамҭазы иара иаҵанакуеит 31 техника. Алаҵара аамҭазы 15 аус аныруаз аҟан, 16 аус аныруаз ыҟан, 10 рҟны мышк хәцырак, абарҭ Ҭенгизи ҳанашьа хәцырак анаанҿасыз ҟалеит. Ҽаҩраҭагалантәи аусқәа рынагӡараан анхаҩцәа рхы иадырхәаша атехникагьы еиқәшәоуп. Ахәышәтәра аганахь иаҳҳәозар, ҳбакқәа еиқәшәоуп. 250, 260 гектар рҟынӡа ахәышәтәра мацара мҩаԥызгахьеит сынтәа. Уи ани аџьықәреи ачымазара анцәырҵыз, ашьхахәаҷа инакыз инаркноума, егьирахь амандаринақәа рахьоума, аусура даҳулоит, аҭагалара аҟны иаҭаххозар, уахь проблема сымаӡам. Шаҟа иаԥсои анхаҩ изы? Дасу нас ҳнахәаԥшны, иара иақәшәо, уажәы Ҷлоунтәи, Аҟәаӡа, Гәылрыԥшь агатәыс ианцо, уаҵәҟьа ахәҽак акәхоит, уажәы шаҟа иаԥсоу ҳәа акы акны аҵәаӷәа нацшьны иуҳәар, уи иашам ҳәа исыԥхьаӡоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра Очамчыратәи амашьынатехнологиатә станциаҿы иҟоу атехника иаҭаху амаҭәахәқәа рыла еиқәнаршәоит. Уажәы иаҳбаз Гәдоуҭа, Гагра иадоу ҳаџьаргьы ахыбра аҟаӡам, атехника адәы ицәгылоуп. Убри аҟынтәи нас аӡын иангыло аҩныҟа ирырҭоит, иақәтәоу амеханизаторцәа рыҩны иргыланы ирымоуп, уагьы ахыбра иҟоу иҟам, уигьы нас зегьы анџьара иҳазгәаҭом, аха ишыҟазаалак абҩыза апроблемақәа ауп. Убри инамадан ҳара нас уи ҳаилацәажәеит, ҳахьынӡарыцхраауа аҳәынҭқар иалшо атәы раҳҳәеит, атехника аҿыц аахәан, уажә иахьа иара уҩыза аҭагылазаашьагьы аҟаӡам, насгьы иаҭахуп ҳәа ҳаԥхьаӡаӡом, избанзар иҟоу шьақәыргылан, зехьынџьара уажәы шаҟа аус руа аҟара, даҽа убри аҟара аус амуа игылоуп иԥхасҭаханы. Убырҭ шьақәыргылазар, нас усҟан иаҳа еизхоит араионқәа раҟын, нас ҭагалан иара асезонқәа аноуа. Маркәыл ақыҭаҿ инхо Лаврент Гәниа, 75 хы инареиҳаны арахә изануп анхаҩы, аминистрра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны аферма маҷ иргылеит, уи азы аргыларатә маҭәахәқәа ирҭеит, аԥхьаҟа иҵегь ацҵара игәы иҭоуп. Ара иҟоуп на 60 голов. Акамбашьқәа ҭаскӡом, дара-дара еилатәоит, егьырҭ зегьы камера-камера сымоуп, абранӡа ацҵара сҭахуп хәыҷык. Атехника ҳәа акыр шәымоума? Атехника ҳәа егьсымаӡам. Хы ишықәшәҵаз ҳбоит, ҳшәыцхраауеит еиҭа иаҭаху атехника иҳалшо. Зегьы атехника. Адгьыл шәызхаӡом ама, гектарк адгьыл акгьы шәыхәаӡом ара. 65 ахьшәымоу инеиҵам, инеиҵам 30 гектар шәымазоуп, аха 30 сҭахӡам, даҽа хԥа сымазар исызхоит. Ҟашәа ҳәа акрашәхәома? Ишԥасымхәо, нас иаашәхәоит, убри себестоимость аан итәоит, егьиуеит. Нас ара адгьылқәа иҭацәу ҳәагьы аҟаӡам, Маркәыл. Адгьыл иҭацәу аҟаӡам. Ари аферма маҷ аргылара нап аркын ҵыԥх, макьана аҵыхәтәанынӡа аусурақәа зегь хыркәшаӡам. Арахь афымца лашара ааиуа иҟаҵатәуп, уи азы ашьаҟақәеи ацәаҳәақәеи иҭахуп. Схәыҷны саагылеижьҭеи, саргьы схәыҷӡам, 60 шықәса снеир сагьҵыгым, абарҭ арахә сыԥсы рыҿҳәароуп, аиаша азыҳәа. Акамбашьқәа сымоуп, арахә сымоуп, иҵегь исымақәагьы егьи рацәоуп. Шьапы инаркны зегьы ҿыцуп. Афундамент жны анысҵар сҭахуп, акәты анысҵар сҭахуп. Тол ақыҭаҿы инхо Анод Картазиа ахәырма ааӡара даҿуп, апрограмма инақәыршәаны 400 шьапы ашәыр ирҭеит. Ахәырма абжьара ашьынка, аҟәыд, анаша уҳәа ауҭраҭыхқәа иааӡоит анхаҩы. Адгьыл аҭыԥ снапала абри еиҿыскаан схала, убыс исыӡбеит, абри аҭыԥ аҟны иаднакыло, иаднамкыло. Снапала абауаа аҷкәынцәа сыцхраан, аанда ҟаҳҵеит. Аанда ҟаҳҵан, нас ахәырма сырҭан, иааганы иҭасҳаит. Ари са исцәаӷәеит, бжьынтәроума, аантәроума исцәаӷәеит. Амотоблок аасхәеит, сцан, амотоблок аасхәан, убри схала иҟасҵеит. Иара иарбан сорту ахәырма? Плоский, плоский рҳәоит, апробқәа аҿан, аха икаԥсеит, амра анаҟаз иканаԥсеит. Ус иара адгьыл анаалан, амра Адгьыл анаалан иҟоуп, аха абра аҟәыди акьындыр ҟаҵаны иҳамоуп, абра ашьынка аҭыԥ аҟны ашьынка абжьара, ари уажә иқәҵыр, ибжьасцәаӷәар сҭахуп. Ари ақыҭаҿ инхо Асҭамыр Кәаӷәаниа иакәзар, апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ажь ааӡаразы амругақәа ирҭеит, иара ажь еиҭеиҳаит, аԥхьаҟа иҵегьы иус ирҭбаарц игәы иҭоуп. Аанда хгара ацхыраара сырҭеит, ашьапқәа ажь акәым, иара ашьаҟақәа ажь азыҳәан иӡбаны иҟоу убри сырҭеит. Убри ааганы Краснодарынтә исзааргеит, егьи зегьы-зегь схала, сымч, нас сҩызцәа рымчала еиҭаҳҳаит, иахьа ишыҟоу жәбоит. Зегьы-зегьы аднакылеит, уи ажь сызҭазгьы даара ирацәаны дсыцхрааит, хшыҩла дсыцхрааит, егьи сара ԥаралагь дсыцхрааит, адгьыл анаалеит. Лабра ақыҭаҿы ҳамҩахыҵит ган рацәала ақыҭанхамҩа знапы алаку Сергеи Аведисиан ишҟа. Иара ашәыр еиҭеиҳаит, уи инаваргыланы акәытқәа рааӡара даҿуп. Имоуп аҵыҵындра иахьазҳауа арԥхарҭақәагьы. Благодаря Министерству сельскому хозяйству, за что мы очень благодарны, они нам выдали колючую проволоку, колышки и рассаду. Персик, бычье сердце, он на том краю растёт у нас, плоская и алыча. Остальное своими средствами, руками посадили, вспахали, сделали. 400 штук в общей сложности. Проект, опять-таки, через Министерство сельского хозяйства, инкубаторы, выводные, брудера, всё выделено нам. И пытаемся создать маленькую ферму. Сколько уже занимаетесь? Первый год. Вот это первые цыплята у нас. Ага. А вы сами выводили цыплят или уже маленьких цыплят? Нет, мы сами. Мы яйца купили, цыплят сами выводим, всё сами сделали. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит аус знапы алаку анхаҩцәа аԥхьаҟагьы ацхыраара рыҭара шазгәаҭо. Са изгәасҭазшәа, абра Кәтол адгьыл ақыҭа аҟны ҳгылоуп, Мыркәыла ҳаҟан, ари ҳара ҳапроектқәа, рааигәа сигәа иҟоу апроектқәа уаҳа иҭахӡамкәа ацхыраагьы рмоуӡеит, дара рхала ахәырмоума, расоума, хәыҷык аџьабаа дызбало, иара џьықәреиума, зегьы абас ихкааны, уаҳа иҭахымкәа угәы шьҭнахыртә еиԥш иҟақәаз ҳбеит. Иахьа ҳахьаазгьы ҳара џьара иара апроектқәа аҟны иҵегь ацхыраара ахьырҭаху ауп, аӡыхь нагатәу ауп, аизырҳара зҭаху ауп, убырҭгьы ацхыраара раҳҭо, избанзар, арҭ шьҭа еилкаауп аус шыруа, акахьы ишкылырго. Ҳтәылаҿы ақыҭанхамҩа аекономика зырҿио ахырхарҭақәа ируакуп, иара иахьыԥшуп ҳқыҭақәа рҿы иҟоу анхаҩцәа рынхашьагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.